Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, sayyidil awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Wa ba'du, qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Sadaqallahul azim. Yang paling istimewa, dhuyufullah, dhuyufur Rahman, yang Allah beri nikmat sangat mulia tahun ini untuk hadir memenuhi undangannya, ya. Benar tadi yang disampaikan oleh Ustadz Khalis bahwa kita diharapkan selalu memperbanyak talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Kalau boleh diterjemah dengan bahasa kita, "Oh Tuhan, lôn jak bak Droen, oh Tuhan." Labbaik Allahumma labbaik. Oh Tuhan, lôn jak bak Droen, oh Tuhan. Labbaik Allahumma labbaik. Oh Tuhan, lôn jak bak Droen, oh Tuhan. Ya, maka geupeugah lé Ustadz Khalis bunoe bahwa nyan hana jeuet keu masalah na péng hana péng. Asai takheun nyan, malaikat akan protes Allah. "Ya Rab, laju-laju ipeugah jak bak tanyoe, péng hana, leumo hana, sapeue hana. Kiban nyoe ya Rab, malée tanyoe hana tapeuleupah." Makanya geupeugah secara moral, tiket tajak u haji péng secara fisik, tapi secara rohani nyang keu nyan labbaik Allahumma labbaik. Ureuëng syiek lôn banmandum, keluarga besar jamaah Cot Masjid yang berbahagia, sekurang-kurangnya na limong boh catatan perjalanan ibadah haji. Ya, kamoe deungon bu, ka hék. Hana peue-peue. Ilôn pih ka hék jeuet kupreh, geumusabaqah bunoe kon. Bahwa sekurang-kurangnya ada lima catatan perjalanan haji. Nyoe tagaris bawahi, bandum tanyoe. Bukan hanya tamu Allah yang berangkat. Pertama, bahwa haji itu ibadah. Haji itu ibadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Salat ibadah, puasa ibadah, zakat ibadah, haji juga ibadah. Ya. Kalon salat, na rukuk, na sujud. Takalon teuk puasa, teundeuk, teundeuk, ibadah juga. Lalu zakat, memberi sejumlah harta, ada aturannya, ibadah. Haji beda, beda. Hana nyang saban. Peuet boh ibadat nyan meusaboh hana nyang saban. Puasa laén model, Salat laén model, zakat laén model, haji laén model. Tapi semua masuk dalam paket ibadat. Paket ibadat. Makanya puncak ibadat itulah haji, itulah haji. Karenanya beruntung sekali kalau kita dalam hidup sebelum meninggal dapat merasakan puncak ibadah, itulah ibadah haji. Salat, pantang, hanjeuet teubiet angén. Nyoe teubiet angén, bateue salat. Hanjeuet banyak geurak, bateue salat. Ndak boleh ngomong, ndak boleh makan lagi salat. Zakat, begitu juga ada aturan mainnya. Puasa, begitu juga, hanjeuet pajoh bu, hanjeuet jieb ie, ada aturan mainnya. Makanya, kembali kepada haji, apa yang paling kental? Aturan haji, "Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj." Meunyoe ka tapeubuet haji, hana geubri rafas. Rafas, semua sikap, tindak tanduk, suara, perbuatan yang mengarah kepada birahi seksual. Ya, meunyoe ka lam ihram haji, nyan ka pantang. Makanya, hana geubri toe tanyoe berpelukan ngon lakoe, apalagi berciuman ngon inong, hanjeuet meunyoe ka ihram. La rafasa. Nyan keuh rafas. Inong, inong droe, lakoe, lakoe droe. Ma peutulom lakoe gob, leubeh paloe lom. Atau inong gob, leubeh paloe lom. Meungon lakoe droe hana geubri, pantang, lagée puasa pantang tajieb ie. Meunan keuh, salat pantang tatoh geuntot. Rafas pantang lam bab haji. Pantang. Makanya, beuteuingat, lhée boh pantang besar. Itu ibadah haji. Wala fusuqa, semua bentuk dosa. Pasék dosa. Peue mantong, segala kegiatan, segala suara, segala sikap yang mengarah kepada dosa, geuyue jaga, bék terjadi. Wala jidala, bék meudakwa. Ha, nyan pih saboh rakaat. Meudakwa. Ka peugah, kiban nyoe 2024. Hei, pai tanoh haram, peue 2024? Peue meunang Pak Anies, hana geupiké nyan ilée, teungoh ibadat. Bék gabu, kiban Jokowi, mungkin tagandeng Anies ngon Puan Maharani. Keupeue nyan lé? Keupeue nyan? Binéh Ka'bah teuma duek binéh Ka'bah. Meunurot droe keuh kiban? Tapiléh Ganjar ngon Anies, peue Anies ngon Puan Maharani? La ilaha illallah. Binéh Ka'bah nyan ceurita. Mako malée, malée, kon nyan makanan tanyoe. Binéh Ka'bah hana patôt nyan suara menjadi bahan catatan yang terus tabicarakan di samping rumah Allah. La rafasa wala fusuqa wala jidala fil haji. Makanya, hanya orang-orang yang bersih batin, hanya orang-orang yang betul bagus makrifat, nilai ibadahnya enak, nilai ibadahnya lezat. Ya, pakon tanyoe karab maté tasalat, tapi hana tom meuteumé maméh salat. Hana meuteumé-teumé lezat puasa. Hana meuteumé lezat zakat. Asai ka peuteubiet zakeuet, ka gatai ulée. Ka meupikiran, "Ya Allah, ka zakeuet lom. Ya Allah." Keuneuk lagée trok ureuëng lakée seudeukah, "Ya Allah, ka troh lom." Ka trok ureuëng lakée seudeukah. Hai keumbali ka jak barosa, ka trok lom. Hai barosa, barosa teungku, uroe nyoe toh ka trok lom. Makanya hana bahagia deh. Nyan keuh nyan gambaran ibadah. Maka ulang, apa itu haji? Haji adalah sebuah ibadah. Walaupun praktek jih peue? Takeulileng Ka'bah. Peue lé takeulileng Ka'bah? Kon saban lagée taputa-puta bak tong, tong itam. Maka hana sapeue. Tajak Safa Marwa, sa'i Safa Marwa. Hana, makanya beuteuingat haji nyoe ibadah. Arafah malah puncak haji. Apa itu Arafah? Nyang keuduek lagèe nyoe. Na nyang pajoh bulukat. Na nyang teungoh pajoh rukok, na nyang teungoh jieb kupi, na nyang teungeut, na nyang lalée di binéh mon, piléh-piléh batée keudroe, geugeulawa lé bintéh. Nyang keubuet geulatihan. Hana peue-peue. Tapi itu Arafah, itu Arafah, ibadah. Apa itu Muzdalifah? Teungeut meugroe-groe, mabét di Muzdalifah. Ban trok Muzdalifah poh 9, lôn leumoh dah, ku teungeut lé dah. Teungeut, udah bobok, ndak apa-apa. Tapi itu ibadat. Akibat nyan teukeuneuek teubiet keurengkeng Muzdalifah, cok tah peuduek tulée, taduek han jeuet, tajak han jeuet, duek hai pike lé, meugeupong teuk tulée gob. Ibadat, beuteuingat ulée gob nyan bék sampor lom ibadat. Ya, berat sekali masalah. Apa itu Mina? Mina tempat istirahat. Pekerjaannya lempar batu ke jamarat. Jak ngon tapak, mungkin 3 kilo, mungkin 8 kilo, mungkin 12 kilo. Meunyoe 12 kilo tajak, tajak 12 kilo tawoe. 24, nyang keujeuet beuna balsem. Nyoe hana balsem, beuna Pepsodent. Oh, ka keueung boh bak putéh. Apa yang terjadi? Ibadat. Nyan keunyan ibadat. Maka kembali kepada catatan awal bahwa haji beribadat. Kalau beribadat, ada aturan main, ada pantang, ada yang harus dijaga. Dan tentu kekuatan batin yang sangat menentukan manis atau hambarnya ibadat. Allahu Akbar. Watée taseumayang, na ureuëng geupet mata watée geuteukeubi, pakon? Hai geupike, hana meuteumé-teumé khusyuk. Allahu Akbar. Asai ka teukeubi cit ka leumah-leumah, peumalam nyoe na bulukat geupeugét. Teuma Isya bunoe. Teuingat, peukiban malam nyoe nyoe. Kiban, Allahu Akbar, soe-soe jak u haji. Bukeupeue taitong nyan. Tapi itulah gangguan-gangguan dalam beribadat. Ya, maka menarik nyang geupeugah lé Ustaz Khalis bunoe. Aneuk sakét di rumoh kiban. Ya, saya juga sering pengalaman-pengalaman kecil begitu, ya. Karena kata orang tua, nyoe jak-jak jiôh hai teungku neukeubah bajée saboh nyang hana neubirah beumeubée reuôh droen. Pas ketika saya pergi-pergi haji atau umrah, itu ada anak kecil demam, telepon sama mamaknya, "Yah, inong sakét, Yah." "Oh, man kona bajée yah meugantung na, man peulimbot nyan ngon nyan, peulimbot." Besoknya udah sehat. Pas malam singoh, "Ayah, aku pula sakit." "Oh, ka bék kaboh bajée nyan," kupeugah. "Nyan sakét lôn duek kota kah lôn." Teumalo lôn. Makanya, walaupun keu-lucu-lucu, tapi Nabi Yusuf begitu juga dengan Nabi Yakub. Kata Nabi Yusuf, "Masih hidup ayah." Abang-abangnya nggak kenal, itu Yusuf. Masih. Ayah dalam keadaan duka karena kehilangan anaknya yang sangat dia cintai. Sampai buta. Oh ya, geutot ju bajée Nabi Yusuf. Enteuk woe, puwoe bajée nyoe neurahôb bak muka ayah. Insya Allah teubleuet mata ayah. Begitulah gambaran. Kira-kira di Seulimum, pasukan abang-abang mau masuk Banda Aceh, Nabi Yakub lompat-lompat. Ka eu sigoe pat Yusuf, cukup bée Yusuf leupah teuga. Klik bandum keluarga, "Ya Allah, brat that cinta droen ayah kepada Yusuf." Ka eu Yusuf bék ka teumanyong, pat Yusuf. Begitu itamong paih Nabi Yakub kebetulan di cot masjid Nabi Yakub. Ban woe abang-abang puwoe bajée, peurahôb ju muka. Teubleuet mata Nabi Yakub. Apa yang terjadi? Itulah gambaran cinta. Cinta anak dengan orang tua. Makanya kon saboh keuyakinan. Tapi meunyoe keumeujak Ustaz Marwan tu bék tuwoe keubah bajée saboh. Meunyoe na namiet ubeut, ya. Man, nyoe namiet ka rayeuk. Udah ko dituk bajée jan, tanyoe sakét, teuma tu. Tapi ndak penting lah. Cuma hanya sekedar catatan apa? Ibadat. Yang kedua, apa itu haji? Haji adalah gambaran kiamat mini. Kita mau lihat kiamat, pergi haji. Mau tahu bagaimana gambaran kiamat, ada di haji. Maka salah satu zikir dalam perjalanan haji, ketika orang berhaji, "Innal aisha aishul akhirah," bahwa kehidupan yang abadi, kehidupan yang hakiki adalah kehidupan akhirat. Biasa, ibu-ibu, nyoe bak jaroe na bawaan peunoh, inoe ka geugantung peunoh, inoe bak takue. Suami lenggang kangkong, jalan lenggang kangkong, ketemu dengan saya, "Hai bang, pakon meunoe droeneuh peulaku droe? Ka neucok barang bak kak nyan dua boh, nyan kon inong droen." "Hai teungku, kupeugah bak droen, han kubi bloe, dibloe cit, diuroh keudroe, han kuteumé uroh kèe. Lakum dinukum." Oh, pari beudôh gata nyan keudeh. "Lakum dinukum waliyadin." Kubeudôh kuwéh aju hana kudong lé, peue kudong lom. Daripada keunong trom lôn-lôn nan teuk. Han kubi bloe, hai teungku meutuah, dibloe cit, uroh keudroe, han kuuroh. Ya Allah. Oh, pari nyang keu nafsi, nafsi. Nafsi, nafsi. Maka banyak sekali masalah yang boleh saja sebenarnya itulah gambaran kiamat. Ada orang yang menangis karena kehilangan, hana meuho ngon, hana meuho kawan, bagaimana, kamu nggak tahu pulang. Ada orang yang 3 hari 3 malam di masjid, tidak masuk, di luar masjid nggak sampai ke rumah. Meuputa-puta lam masjid, ka geupike ho rumoh, ho ngon, ho kujak ilôn noe. Ka keuh, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Han geutamong lam masjid. Lagi geupike, "Toh ngon, toh ngon." Apa ni ngon? Peue lagèe nyan keuh suasana kiamat. Orang menangis bukan ada masalah. Biasa mantong hal kecil. Tapi ada orang menangis karena munajat dengan Tuhan, "Ya Rabb, neupeuampon dosa lôn, oh Tuhan." Geumo meutok-meutok, kon karena problem, tapi sedang mencari ridha Allah, sedang ingin mendapat keampunan dari Allah. Geuklik meutok-meutok. Majih nyang bunoe, laén lom kasus, geuklik hana meuho ngon. Nah, kadang-kadang entah bagaimana, 2 meter aja, putus 2 meter. Gadoh hana meuho. Geumita geuplueng keudeh hana, keudeh ateutot hana, keudeh hana, keudeh hana. Ya Allah, ya Tuhanku, pakon meunoe ya Tuhanku, hana peuhék lôn. Ho ka ngon lôn bunoe. Alah kiban, na lhèe uroe teuk woe, pat droen. Pakon gadoh droe hana kutuho gadoh. Han kukalon na ureueng saban that lagèe rupa teungku, kuteutôt ju kupike teungku. Terus, ho trok kai tamong lam kloter awak Padang. Apa bu keunan droe? Hana kutuho. Makiban teuma, han keu ibu-ibu lé nan hana kutuho, ka aku kupajoh-pajoh bu awak nyan laju. Bu pih tem bi, mapu kuwoe ma dak ideh pih bu cit. Meunan jak bak masjid, hana. Di rumoh, bak hotel na, antik sekali. Peue nyang terjadi? Setelah dicerita kembali, peugah keu lé ngon-ngon, nyan gobnyan geumeusulet ngon kamoe bunoe hai teungku. Le na masalah ngon kamoe bunoe. Makanya geupeucawo lé Allah, oh trok keudeh. Luar biasa, luar biasa. Innal aisha aishul akhirah. Bahwa banyak kisah yang boleh jadi tanyoe kalon hana taduga. Iban lôn peugah na ureueng tuha, watèe tahun 2003, 2005, itu biasalah di jamarat. Kadang-kadang lheueh jamarat mundur bacut-bacut, bacut-bacut. Manyang ju, manyang ju, ka lagèe ateueh ambal, leupon. Rupanya janazah duminan. Janazah. La ilaha illallah, mayet lagoe. Mayet lagoe. Begitulah. Makanya, innal aisha aishul akhirah. Setiap salat, Bapak Ibu nanti akan mendengar, "As-salatu alal amwat." Tanyoe mungkin di masjid, paling-paling, nyoe na 3 minggu tiga, atau sibuleuen sidroe, atau, ya, ndaklah setiap waktu salat. Di Mekah, di Madinah, tiep watèe salat, kadang 50, kadang 40, nyang itamong lam masjid. Nyang hana itamong lam masjid, langsung dikebumikan, banyak. Makanya, innal 'aisya 'aisyul akhirah, bahwa kehidupan yang abadi, yang benar-benar kehidupan adalah kehidupan akhirat. Dunia ini ndak ada apa-apanya. Makanya meunyoe geukheun lé Ustaz Khalif bunoe, bék woe u gampông, bék lalée até u gampông. Karena memang kehidupan musafir. Musafir. Nyoe tanyoe nyoe, sang-sang malam nyoe di dalam masjid. Hana. Ka jiôh dari rumoh teuh, tawoe rumoh siat teuk. Hana. Hari-hari terus meninggalkan rumah, mendekat ke pintu kubur. Maka hidup penuh dengan safar, safar, perjalanan terus bergerak meninggalkan kehidupan dunia. Makanya tanyoe watée tasôk ija ihram, pakon rahasia ija ihram? Nyan untuk geuyue rasakan satu saat tanyoe akan resmi tapakai ija ihram, akan tanyoe rasakan betapa hakikat hidup adalah melepaskan kehidupan dunia untuk melanjutkan perjalanan akhirat. Ya, maka ureuëng syiek lôn, meuuntông that, meuteumé cu kak, cu bang bandum, geuundang lé Allah sigohlom tamaté untuk geuyue kalon. Hantom peugah bak droen kiban peungalaman-peungalaman takalon di Tanoh Suci, macam-macam, macam-macam. Hana lôn jeuet cerita, hana lôn jeuet cerita. Na ureuëng ka dimeulon, ka ijak iplueng ban saboh nyan. Kiban lé, hantom peugah. Bagi bayangkan ureuëng jak ibadat teulanjang bulat. Na ureuëng trok u haji, "Teungku, nyoe pat lôn bak kuwoe lé siat." Pakon? Eunteuk hana beuet. Nyoe moto nyoe kon diwoe lam kampông keuramat. Kon ibalek eunteuk kuyue intat bak aneuk. Astaghfirullahalazim. Tanyoe nyoe di Meukah, ayah, di Meukah. Peujieb, peujieb ie. Istighfar, istighfar, peujieb ie. Seungab dah. Kira-kira na siteungoh jeuem, ka ilab lom. Kuwoe that lé Teungku, hana mangat lôn. Meunyoe gohlom kutôb umpu manok, gawat that gampông lôn. Atai ka teupot nyoe hana tatôb umpu manok ngon umpung di beuôt. Oh, ya Allah. Gadoh, gadoh ingatan. Barô puléh, 'oh ban trôn di Blang Bintang peusawat, puléh sehat. Alhamdulillah, ka trok gampông nyoe, ka trok, ka trok lom. Nyan ét, gadoh bandum bunoe fail, meuheng, payah install ulang. Habéh bandum. 'Oh trok keunoe Blang Bintang, puléh teuma lom. Mabayangkan. Meunyoe lagée nyan, wajar geukheun, "Innal 'aisya 'aisyul akhirah," bahwa hakikat kehidupan adalah kehidupan akhirat. Maka geukheun tajak u haji salah saboh cara geuneuk peuleumah bak tanyoe lé Allah akhirat. Nyoe keuh lagée nyoe akhirat, nyoe keuh lagée nyoe akhirat. Na nyang meunangis, na nyang tersenyum, na nyang susah, na nyang cukup bahagia meurumpok ngon Allah. Luar biasa ibadat, laju ibadat, geuibadat laju, mamèh meutaga lé. Na nyang hana ibadat, hana ibadat. Kalon nyang meunonton gob ibadat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ha, ya. Geucukai ngon. Ha, ya, beudôh. Beudôh pakat ngon. Ha, ya, kalon-kalon keudè gob meukat nyan. Eunteuk asa kalon keudè, maghrib kalon keudè, isya, boh peubah lé. Lagèe hantom kalon keudè. Lagèe hana turi toko. Nyang keuh, lalè keu sébeng-sébeng bak toko, adak na bloe balè, bloe pih hana, sangak, jak peubloe sangak keunan. Peubloe sangak. Antik that. Keulhèe, pertama ibadat, kedua gambaran akhirat, yang keulhèe apa itu haji? Adalah sebuah catatan zikrullah. Orang berhaji, orang yang diharapkan hidup sinyal dengan Allah. Ya. "Fa idza afadtum min Arafat, fadhkurullaha indal masy'aril haram." Hakikat haji adalah berzikir. Walaupun lam bab haji hana saboh zikir nyang jeuet keu rukon, hana. Hana saboh zikir nyang wajéb, hana. Kalaupun hampir ada, cuma talbiyah. "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik." Maka tanyoe tajak u haji, meunyoe nyan hana hafal, memang na kelainan. Na kelainan. Payah tahafal. Beujeuet ka. Sigohlom jak u haji, nyan beujeuet takheun. Takheun laju ngon ie mata. Ngon ie mata, "Oh Tuhan, lôn jak bak Droen, oh Tuhan." Karena lagak that zikir talbiyah. Bagaimana lagak? Ketika orang menyuarakan talbiyah, didengar oleh batu, didengar oleh pohon, binatang, tanah, semua alam semesta yang mendengar suara talbiyah ikut bertalbiyah, ikut bertalbiyah. Watée nyan almarhum Pak Mawardi, wali kota Banda Aceh, geujok tiket saboh ibu-ibu tukang sapu jalan dekat Mesjid Raya. Setiap tahun beliau sapu jalan, dan ketika musim haji, beliau selalu menyahuti talbiyah orang dalam masjid. Beliau di jalan, ngon ie mata gitu. Geujak Pak Mawardi, geujok tiket saboh. Oh, geujok tiket, "Apa ini, Pak?" "Tiket jak u haji, Bu." Geujok lé bapak keu droen. "Nyoe Pak Wali, geujok keu droen tiket jak u haji." "Jak u haji lôn." Nyoe bok reubah pingsan. Pingsan ibu. Kayo Pak Wali, geupot-pot, geupot-pot, udeb lom. Óh lheueh udeb, geutanyong lé wartawan, "Bu, apa rahasia Ibu dapat hadiah dari Pak Wali tiket haji?" Karab reubah lom, geumo lom. Lalu geupeugah keu nyang na bak lôn sipeue, lôn sapu jalan. Setiap musim haji, orang bertalbiyah di dalam Masjid Raya, saya ikut talbiyah. Saya ikut talbiyah. Itu yang ada pada saya. Dan talbiyah itu saya bawa ke rumah. Di dapur, di kamar mandi, di lagi nyuci, semua saya bertalbiyah. Bertalbiyah. Nyan keuh nyan geukheun tiket jak u haji. Maka kembali, apa itu haji? Bagaimana menghidupkan sinyal dengan Allah dalam bentuk zikir. Zikir. Haji adalah berzikir. Makanya dalam jawaban Nabi, "Ya Rasulullah, mana itu haji mabrur? Bagaimana gejala orang haji mabrur?" Kata Nabi, "Aktsaruhum dzikran lillah." Orang yang mabrur adalah orang yang paling banyak zikir. Orang yang paling banyak zikir. Itulah orang yang mabrur. Salah satu tanda orang yang mabrur, banyak zikir. Makanya wajar. Apa itu haji? Zikir. Haji adalah zikir. Ketika orang berzikir dan dia banyak berzikir, di situlah nilai kekuatan hajinya. Laén si hana. Taputa-puta Ka'bah, taboh lakban. Sah tawaf? Sah. Tanyoe sa'i dari Safa ke Marwa tanpa zikir, sah. Tanyoe wukuf di Arafah tanpa zikir, sah. Tapi bagaimana nilai haji tanyoe? Sangat lemah, sangat lemah. Apa yang membuat bagus, bahkan menjadi predikat mabrur? Zikrullah. Maka haji adalah zikir. Haji zikir. Nyang keupeuet, ya, hana peue, dua boh teuk mak bèk yo. Dak meuteungeut pih neusaba, tayue jak. Nyang keupeuet, catatan haji adalah pintu keampunan yang luar biasa. Pintu maghfirah yang luar biasa. Kiban? Soe nyang dijak u haji, hana rafas, hana fasek, hana jidal. Raja'a kayaumin waladathu ummuhu. Watèe diwoe lagèe uroe geupeulahé lé mak. Lagèe uroe geupeulahé lé mak. Bayangkan bayi yang baru lahir, itulah orang jamaah haji. Orang pulang haji itu bayi, bayi yang baru lahir. Sampai Nabi katakan, "Rebut doa orang yang pulang haji." Maka meunyoe droen woe di haji, nyoe na syedara lakèe neumeudoa, "Cupo keu lôn bacut." Neumeudoa, "Gèt, gèt." Han sép kheun gèt, gèt. Neumeudoa, "Cupo keu lôn." "Ya Allah, lagèe toh neujok keu lôn nikmat jak u haji, neujok cit keu syedara lôn nyoe." Lakèe, bahasa Aceh boleh. Nggak apa-apa. Karena Nabi memerintahkan umatnya minta didoakan oleh orang yang baru kembali dari haji. Kenapa? Mereka kayaumin waladathu ummuhu, tanpa kecuali. Pemutihan total. Orang berangkat haji itu seperti hari baru dilahirkan oleh ibu yang terakhir. Oi, bèk deungoe, yang terakhir. Hana peue-peue, teungeut jua. Makin bah ureueng ka hék, oh, meunan. Nyang keuneulheueh, mak, nyang keuneulheueh neuingat. Peue nyang keuneulheueh? Jak u haji adalah mengambil tiket syurga. Ha? Al-hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah. Jak u haji, ya, terutama kepada droen nyoe nyang nam, bahwa nyoe tanyoe jak u haji. Tajak u haji hom jak. Kon jak u haji kon. Peue cit? Kujak cok tiket syurga. Maka watèe woe teuk, beuna lam ulèe tanyoe. Tanyong tameunoe. Atau nyoe na linto kiban, yah, ka na tiket syurga? Ka. Alhamdulillah. Ilôn lagèe gohlom. Oh, jak bak Ka'bah lakèe. Ya syok. Makanya doa watèe keuneuk woe, "Ya Rab, oh Tuhan, meunyoe memang gohlom neupeuamphon lôn, oh Tuhan. Nyoe jinoe keuneuk woe u gampông, oh Tuhan, keuneuk woe u nanggroe lôn, oh Tuhan. Neujok keuampunan droen, oh Tuhan. Oh Tuhan, Nabi droen geubeujanji, haji adalah syurga. Puwoe tiket syurga. Lôn keuneuk woe, oh Tuhan. Lôn mohon, lôn woe, lôn puwoe tiket syurga." Makanya beuteuingat, oh tawoe, beuleubeh gèt akai, bèk leubeh reuloh dari sigohlom tajak. Oh tawoe beuleubeh gèt, beuleubeh gèt akai, bèk leubeh meusawoe dari sigohlom tajak. Han keumah? Apa? Pulang haji sama dengan membawa pulang tiket syurga, tiket syurga. Limong boh. Ibadah, jak u haji ibadah. Yang kedua, haji adalah gambaran kiamat mini, perjalanan akhirat. Yang keulhèe, haji adalah sebuah pelatihan bagaimana menghidupkan batin dengan sinyal kepada Allah, udép sabe roh dalam paket zikir, dalam paket zikir. Yang keupeuet, ingat, haji adalah pintu keampunan yang luar biasa, tidak terbatas. Yang keulimong, jak u haji, jak cok tiket syurga, jak cok tiket syurga. Ya, makanya uma teungku lôn lagèe ka reuloh bacut, jak cok lom. Jak cok lom, nyoe ka reuloh. Jak cas, cas kembali. Ya, jak cas kembali. Ya, mudah-mudahan kamoe berbaik sangka bak Allah, ya, kepada bandum keluarga kamoe yang mendapat undangan thôn nyoe. Ya, beugeubri lé Allah, geutulông lé Allah kekuatan ibadah, kekuatan ambil pelajaran perjalanan akhirat, kekuatan bagaimana sinyal sangatlah luar biasa bagus. Ya. Kona nyang bak HP apa? "Please try again a few minutes." Nyan berarti hana sinyal. Ya, nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Cobalah beberapa saat lagi. Nyan bahaya. Bahaya. Makanya zikir nyan udép sinyal, udép sinyal. Ya, kamoe berbaik sangka bak Allah bahwa droen jak meuteumé keampunan dari Allah. Kamoe berbaik sangka bak Allah, droen woe neupuwoe tiket syurga. Neupuwoe tiket syurga. Ya. Yang terakhir, ma bèk tiket syurga cit mantong, ma nyoe na bobom tabah meuteuneuek jeuet cit keu kamoe nyoe nyang hana jak nyoe bak keuci kan. Ha, beulaén bobo koma meuteuneuek, hana peue-peue nyoe peutijuk jak. Enteuk tayue peugét peutijuk woe teuma tigo teuk. Ya, bak keuci tu kan. Ya, mudah-mudahan ya geubri lé Allah kelancaran, kemudahan perjalanan, dan ikuti petunjuk kesehatan, dengan harapan, ya, tentu geutanyoe sehat, tanyoe lebih kuat beribadat, dan neumeudoa kepada bandum keluarga tanyoe di cot masjid, karena makin le tameudoa keu gob. Bahkan geupeugah lé Nabi, kalau doa kita belum dikabul-kabul oleh Allah, doakan orang lain. Insya Allah, dengan sebab mendoakan orang lain, nyan akan geujok keu tanyoe. Peue-peue nyang tadoa keu gob, nyan keu tanyoe ilée phon. Geujok lé Allah. Ya, geujok lé Allah keu tanyoe ilée phon. Nyan di antara rahasia mendoakan orang lain. Neumeudoa keu kamoe nyang hana lom leupah. Neumeudoa bandum nyoe, keluarga tanyoe bandum beusehat, beugeubri makmu lé Allah gampông tanyoe, ya, masyarakat tanyoe dalam keubahgiaan dunia, toe ngon Allah dan bahagia akhirat. Mungkin nyan mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan, lôn tuan lakée meu'ah. Ya, taakhiri deungon tabaca doa bacut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ilahana, la tumitna hatta nara babas salam, wa nusalliya khalfal maqam, wa nashruba min bi'ri zamzam, wa nazura qubbata nabikal kiram, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rahman, ya Arhamar Rahimin, bandum keuluwarga kamoe nyang beurangkat meumeunuhi undangan Droen dalam thon nyoe, ya Allah, terutama keuluwarga kamoe nyang dari Cot Meuseujid, neubi tulông Droen, ya Allah, beuseumpurna geuibadat, neubi keukuatan, ya Allah, meunjadi hamba nyang taat, neubi maunah Droen, ya Allah, sehingga gobnyan teuhindar dari sigala nyang hana Droen ridha, ya Allah, beujeuet keu hamba nyang muttaqin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Mujibas Sailin, peue nyang ka neujok keupada syedara kamoe nyang kamoe peusijuek malam nyoe, ya Allah, neubi cit keupada kamoe nyang hana lom meuteumé keuseumpatan beurangkat u Tanoh Suci Droen. Neubi, ya Allah, kamoe lagée nyang ka neubi keupada beliau untuk mampu meuteumé peuduek gaki di tanoh haram Droen, ya Allah. Meuteumé kalon ngon mata ulée Ka'bah Droen, ya Allah. Meuteumé meurumpok ngon Rasul Droen di Madinah Munawwarah, ya Arhamar Rahimin. Allahumma akhtim alaina wa ala walidina bihusnil khatimah, wa la takhtim alaina wa ala walidina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.